Ja, hier vorne sehen wir schon das Bild, Sí, aquí en la pantalla podéis ver ya la ilustración, la foto. nämlich eine neue Predigtreihe, Es una nueva serie de predicaciones die über einige Sonntage gehen soll, immer wieder mit Unterbrechung. Ich weiß auch noch nicht, wie lange. Es una serie de predicaciones que, bueno, va a ser interrumpida cada cierto domingo según que predique. No sabe Vielleicht- exactamente cuánto se dilatará en el tiempo, Vielleicht sogar bis zum Ende der Welt. Ne? quizás hasta el fin del mundo. Ich habe sie auch extra die Predigtreihe genannt, Predigtreihe zum Ende der Welt. Yo llamé específicamente a esta serie una serie de predicación hasta el fin del mundo Um so ein bisschen zu provozieren. para un poco motivar o provocar. Um zu gucken, ja, was ist denn eigentlich los? Haben wir Y das en realidad im Blick? Es un poco como para ver si lo tenemos en vista, para ver si pensamos en ello. Und das ist eine Predigtreihe, die für Christen auf jeden Fall super interessant ist. Y es un tema que para los cristianos es súper interesante, Denn als Christ lese ich die Bibel porque como cristiano leo la Biblia und in der Bibel finde ich viele Texte und Geschichten und Erzählungen, die von dem Weltende berichten. y allí puedo ver muchas historias, muchas narraciones que tratan justamente de esto, del fin del mundo. Und unter Christen gibt es auch viele Diskussionen und Meinungen, wie das denn abläuft mit dem Y Weltende. también entre los cristianos hay muchas discusiones, muchas conversaciones de cómo será, cómo sucederá todo esto. Aber vielleicht ist ja auch jemand dabei oder guckt nachher das Video und sagt, ich glaube gar nicht an Gott, ich wollte einfach nur mal reinschalten, was da los ist. Y quizás haya alguien o aquí o a través de la cámara que esté pensando, yo no creo en Dios, pero bueno, a ver de qué trata ese tema. Und ich glaube, auch für dich ist das Thema spannend. Y yo creo que también para ti este tema es interesante. Denn wenn wir mal darüber nachdenken, wohin sich unsere Gesellschaft entwickelt, Porque cuando uno medita hacia dónde se está desenvolviendo nuestra sociedad, man könnte ja eigentlich meinen, dass Industrialisierung dazu führt, dass wir immer besser werden im Miteinander. puede uno estar pensando que con la industrialización, pues cada vez todo va a mejor. Aber so ist es nicht. Pero así no es. Es gibt Kriege, Hay guerras, Naturkatastrophen, hay catástrofes naturales, Pandemien. pandemias, Und der Umgang untereinander wird auch nicht zwingend besser. y la relación, el intercambio entre unos y otros tampoco es que mejore mucho. Die Weltbevölkerung wird immer größer El pueblo, la humanidad cada vez es mayor und es gibt immer weniger Arbeit für y Menschen. cada vez hay menos trabajo. Und da ist doch die Frage, wird eigentlich alles immer schlechter? Y entonces está la pregunta, ¿va a ir cada vez a peor? Bis wohin soll das gehen? ¿Hasta dónde? Das muss doch ein Ende haben. Tiene que tener un final. Und auch mit einer nichtchristlichen Perspektive muss man sich mit dem Weltende beschäftigen. Incluso, aunque no seas cristiano, tienes que ocuparte de este tema. ¿En qué acabará el fin del mundo? Es gibt ja auch Filme, apokalyptische Filme, wo También- dann ein Asteroid auf die Erde stürzt und alles kaputt macht oder so. También hay películas que hablan del fin del mundo, que por ejemplo, pues cae un meteorito y que destruye todo. Und am Ende überlebt nur Will Smith und läuft mit seinem Hund über die kaputte Landschaft. Y al final solo sobrevive uno que corre por ahí con su perro, no sé qué actor dijiste. Überall. Und genau. Aber vielleicht löst das jetzt schon Angst aus, wenn ich sowas erzähle. Quizás si cuento esto ahora, pues a lo mejor desencadena miedo. Aber ich habe Pero- die Predigtreihe Hoffnung genannt. Yo nombré a esta serie de predicaciones Esperanza. Denn eine Sache nehme ich immer wieder wahr, wenn Christen über dieses Thema miteinander diskutieren und reden. Porque hay algo que siempre tomo en serio cuando los cristianos discuten sobre este tema. Angst, El miedo, Verurteilung, juicio, die böse Welt, el mundo malo, aber auch Druck. Ich muss gut leben, damit ich in den Himmel komme. también la presión, tengo que vivir correctamente para poder ir al cielo. Wenn man sich aber die biblischen Schriften anguckt, über die Apokalypse und über das Weltende und die Vorhersagen, Pero cuando uno mira las escrituras sobre este tema, sobre el tiempo apocalíptico, sobre el final del mundo, dann wollen die was anderes vermitteln, quiero compartir algo, comparte otra cosa, nämlich Trost, es consuelo. Wachsamkeit. Eh, estar preparados, estar velando, estar atentos. Dass man Verantwortung übernimmt für sein Leben jetzt im Hinblick auf das, was kommen El wird. que ahora asumamos responsabilidades sobre lo que viene. Und zusammengefasst,
Hoffnung. Y en resumen, esperanza. Die Bibel, wenn sie vom Weltende redet, will Hoffnung in uns wecken. La Biblia, cuando habla sobre el fin del mundo, quiere en nosotros despertar esperanza. Ich weiß nicht, ob das die letzte Predigtreihe wird, No sé si esta será la última serie de weil predicaciones, danach ist dann die Welt zu porque Ende quizás oder so. después venga el fin del mundo. Man weiß es ja nicht. Uno no lo sabe. Wann, wie, warum? ¿Cuándo, cómo y por qué? Das sind bestimmt Fragen, die ihr mitbringt. Esas son preguntas que todos traemos. Das wollen wir ja wissen. Queremos saber, Ja, ein Datum, ein Jahr oder queremos tener un dato, un año. so. Und ich werde teilweise versuchen, Antworten vom biblischen Text her darauf zu Y yo geben. voy a intentar darles respuestas desde el punto de vista bíblico. Was ich nicht versuchen werde, Lo que no voy a intentar ist das zu sagen, was ihr hören wollt. es deciros lo que vosotros queréis oír Oder das zu bestätigen, was ihr bisher immer geglaubt habt. o confirmaros aquello que habéis creído hasta ahora. Das ist nicht mein Ziel. Esa no es mi meta. Dafür brauche ich nicht predigen. Para eso no quiero predicar. Sondern wir wollen gucken, was die biblischen Texte uns sagen und was sie uns nicht sagen. Queremos ver qué es lo que los textos bíblicos nos quieren decir y lo que no nos quieren decir. Zweite Folie bitte. La segunda página. Und heute steigen wir mit dem ersten Thema ein. Y hoy comenzamos con el primer tema, Das Reich Gottes. el reino de Dios. Und das Reich Gottes hat deswegen mit dem Weltende zu tun, Y por eso el reino de Dios tiene que ver con el final del mundo. weil das Reich Gottes etwas ist, was schon begonnen hat, aber noch auf die Vollendung wartet. Porque el reino de Dios es algo que ya ha empezado, pero que todavía está esperando a ser completado. Es geht also um eine bestimmte Phase. Está como en una fase concreta. Es geht um eine Entwicklung, Está desarrollándose, die ein konkretes Ziel hat. que tiene una meta concreta. Und dann sind wir am Weltende. Und Und dann sind wir am Ende der Welt. Y entonces, cuando lleguemos a esa última fase, será el fin del mundo. Das Reich Gottes El reino de Dios. soll das erste Thema sein dieser Predigt. Ese es el primer tema de esta Und wir schauen predicación. uns dazu einen konkreten Text an. Y para ello vamos a mirar un texto concreto. Und zwar etwas, was Jesus gesagt hat. Y es algo que Jesús dijo. Jetzt ist ja natürlich die Frage, okay, wenn man jetzt vom Weltende in die Bibel schauen, also übers Weltende in die Bibel schauen will, gibt es ja zum Beispiel die Offenbarung von Johannes. Cuando queremos hablar acerca del fin del mundo, pues bueno, en la Biblia está la revelación de Juan. Dann gibt es die Prophetien von Daniel. También están las profecías de Daniel. Dann gibt es die Aussagen von Paulus, zum Beispiel in 1. Korinther 15. También están las afirmaciones de Pablo en 1 de Corintios 15. Ja, das gehört alles dazu. Sí, todo eso pertenece a este tema. Aber wir wollen doch wissen, was Jesus dazu gesagt hat. Pero queremos ver qué es lo que Jesús dijo sobre este Welche tema. Perspektive er auf das Weltende hatte. ¿Cuál es la perspectiva que él tiene sobre esto? Und deswegen lesen wir Markus 4, die Verse 26 bis Y 29. por eso vamos a leer en Marcos 4 del 26 al 29. Ihr könnt heute auch hier vorne mitlesen. Podemos leer también desde aquí adelante. Markus 4, 26 bis 29. Naja, vielleicht ist es auch zu klein, ich weiß nicht. Mit dem Reich Gottes, so erklärte Jesus weiter, ist es wie mit einem Bauern, der die Saat auf seinem Acker ausgestreut hat. Er legt sich schlafen, er steht wieder auf und ein Tag folgt dem anderen und die Saat geht auf und wächst. Wie, das weiß er selbst nicht. Ganz von selbst bringt die Erde Frucht hervor. Zuerst die Halme, dann die Ähren und schließlich das ausgereifte Korn in den Ähren. Sobald die Frucht reif ist, lässt er das Getreide schneiden. Die Zeit der Ernte ist da. Jesús también dijo, el reino de Dios es como un agricultor que esparce semilla en la tierra. Día y noche, sea que él esté dormido o despierto, la semilla brota y crece, pero él no entiende cómo sucede. La tierra produce las cosechas por sí sola. Primero aparece una hoja, luego se forma la espiga y finalmente el grano madura. Tan pronto como el grano está listo, el agricultor lo corta con la hoz porque ha llegado el tiempo de la cosecha. Dale a la próxima. Has perdido los textos. No pasa nada. ¿Más? Ha llegado el tiempo de la cosecha. Una más. Ahí, no, más. Al 2. Ah, no, ahí está bien, lo siento, al 1.
Erster Predigtpunkt für heute: Das Reich Gottes ist ein Prozess. El primer punto para la prédica de hoy es el reino de Dios es un proceso. Gottes Geschichte mit uns Menschen ist auf einem Weg. La historia de Dios con nosotros, las personas, se está desarrollando en un camino. Und zu diesem Weg gehört die Ausrichtung auf ein Ziel. Y parte de este camino es el enfocarse en una meta. Und das Ziel ist Rettung und Erlösung. Y la meta es redención y salvación. Rettung und Erlösung, die das Leben von Jesus Christus und das Sterben von Jesus Christus schon in diese Welt gebracht hat. Esta redención y esta salvación ya la trajo Jesús en su vida y en su muerte. Aber diese Rettung und Erlösung wartet noch auf Vollendung. Pero esta redención y esta salvación está esperando ser completada. Als Christen erwarten wir, dass Jesus wiederkommt Como cristianos estamos esperando que Jesús venga de nuevo und dass er vollenden wird, was er auch angefangen hat. y que Él complete aquello que ya empezó. Und so gesehen ist das Reich Gottes ein Prozess. Y visto de esta manera, el reino de Dios es como un proceso. Ein Prozess, der bereits begonnen hat, Es un proceso que ha empezado, der am Wachsen ist que está creciendo und der ein konkretes Ende haben y wird. que tiene un final concreto. In dem Gleichnis vergleicht Jesus das Reich Gottes mit dem Wachstum von Getreide. En la parábola está Jesús comparando el reino de Dios con el sembrado, con sembrar. Und säen und Ähren wachsen sehen und die Ernte sind natürlich Bilder, sind Sachen, die Hörer, die Jesus vor sich hatte, kannten. Y la siembra, el crecimiento de ese grano, todo eso es algo que los que oían a Jesús lo entendían. In dieser Zeit hatte jeder irgendwas mit Landwirtschaft zu tun und kannte irgendwen, haben vielleicht selber was angebaut. Porque en este tiempo todos tenían algo que ver con la agricultura, era algo muy conocido. Und deswegen konnte Jesus einfach voraussetzen, das, was ich jetzt sage, das verstehen die auch. Y por eso Jesús podía tener claro que eso que él estaba diciendo, los que estaban escuchando lo entendían. Und das Gleichnis hat 3 Teile. Y la parábola tiene 3 partes. Erst das Säen, Primero la siembra, also der Bauer, der die Saat auf den Acker es ausstreut. decir, el agricultor que está esparciendo las semillas sobre su parcela. Dann das Wachsen, Luego el crecimiento, zuerst der Halm, dann die Ähren und schließlich das Korn in den primero Ähren. el tallo, luego la espiga y finalmente el grano en esa espiga. Und dann das Ernten, Y al final, pues la cosecha, die reife Frucht, die mit der Sichel abgeschnitten wird. el fruto maduro que es cortado con la hoz. Das Reich Gottes beginnt also mit der Saat. Así que el reino de Dios comienza con la siembra, Es hat einen Anfang. tiene un comienzo. Das Kommen des Reich Gottes steht im Mittelpunkt von dem, was Jesus gepredigt hat. La venida del reino de Dios está en el punto central de lo que Jesús predicaba. Und das griechische Wort für Reich Gottes heißt Basileia. Y la palabra griega que utiliza es basilea. Und da steht dann immer Basileia tu Theu. Das heißt, die Königsherrschaft Gottes. Y se refiere al reino de Dios. Und damit ist nicht ein geografisches Reich gemeint. Y no se está refiriendo a una zona geográfica, Etwas, was wir bei Google Maps finden können. algo que podemos encontrar a través de Google Maps, Sondern es geht um das Reich Gottes, um die Königsherrschaft Gottes. sino que se refiere al reino de Dios, sobre el reinado del reino de Dios. Und diese Herrschaft, Y este reinado die hat Jesus verkündet. es el que predicó Jesús. Und die ist mit Jesus in die Welt gekommen. Y vino con Jesús a la tierra. Und ist schon gegenwärtig jetzt da, Y ya ahora está presente, aber auch erst in Zukunft. pero también en el futuro. Das ist ein bisschen schwer in unserem Zeitstrahlmuster in unserem Kopf zu Es un denken. poco difícil poder entenderlo con los límites que le ponemos al tiempo. Aber etwas, was schon angefangen hat, aber noch nicht zu seinem Ende Pero la gekommen. idea es algo que ya ha empezado, pero que todavía falta completar. Das heißt, mit dem Leben und Wirken von Jesus begann das Reich Gottes. Eso quiere decir que con la vida y con la obra de Jesús comienza el reino de Dios. Und wenn dann gesät wurde, Y bueno, cuando ya ha sido sembrado, dann beginnt das Wachstum. entonces comienza el crecimiento. Und jetzt kommt das Überraschende, das Faszinierende in diesem Y Gleichnis. ahora viene lo sorprendente, lo que fascina en esta parábola. Nämlich die Art und Weise, wie das Getreide wächst. Es la manera en cómo esa semilla crece. Denn es wächst, ohne dass der Bauer versteht,
wie es denn eigentlich porque wächst. crece sin que el agricultor entienda cómo lo hace Es realmente. wächst ganz von allein. Crece por sí sola. Der Bauer geht schlafen, El agricultor se acuesta, steht wieder auf, se levanta, geht wieder se schlafen, va de nuevo a acostar, steht wieder auf se vuelve a levantar und währenddessen wächst es. y mientras hace eso, la semilla crece. So auch das Reich Gottes. Y así sucede también con el reino de Dios. Es wächst, ohne dass wir verstehen können, wie. Crece sin que nosotros sepamos cómo. Es wächst nicht im Sinne eines geografischen Gebietes, No crece en el sentido de una área geográfica, sondern es wächst im Sinne, es ist am Entstehen. sino que está, lo que quiere decir es que está sucediendo, produciéndose. Es ist ein Prozess. Es un proceso. Und wir mit unserem Leben, in unserem Alltag, mit all unserem Sein, sind mitten in diesem Prozess. Y nosotros, con nuestra vida, con todo lo que somos y vivimos, estamos en medio de ese proceso. Wir befinden uns zwischen dem jetzt schon angebrochenen Reich Gottes und dem noch nicht vollendeten Reich Estamos Gottes. ahí, en el ya ha comenzado el reino de Dios y entre todavía no ha acabado, no se ha completado. Und ja, das ist die letzte Zeit dieser Welt. Y sí, ese es el último tiempo de este mundo. Das hat Jesus verkündigt. Eso es lo que predicó Jesús. Denn es hat ein Ende. Pues tiene un final. Wenn dann das Getreide reif ist Cuando ya ese grano está maduro und viele Ähren hat, y tiene muchos granos, dann kommt die Zeit der Ernte. entonces viene el tiempo de la cosecha. Der Wachstumsprozess ist vorbei. El tiempo del crecimiento ha pasado. Und im griechischen Urtext heißt es dann, die Sichel wird geholt oder die Sichel wird dann genommen Y entonces en el texto dice que es cogida la hoz und die Erntehelfer holen die Frucht des y los Getreides. segadores empiezan a recoger el fruto de la planta. Und so auch das Reich Gottes. Y así sucede con el reino de Dios. Es wird an sein Ziel kommen. Va a llegar a su objetivo. Dann wird es vollendet sein. Entonces se acabará el Und tiempo. die Ernte steht für das Ende der Welt, Y esa cosecha está representando el final del mundo, dem Gericht Gottes. el juicio de Dios. Den Moment, wo Gott eine neue Welt schaffen wird Ese momento en el que Dios creará un nuevo mundo. und er die Frucht der Ernte mitnimmt, Y en el momento en el que Él se llevará el fruto de esa cosecha, seine Kinder. sus hijos. Über das Gericht Gottes werden wir sicherlich auch noch eine eigene Predigt machen. Sobre el juicio de Dios ya tendremos una prédica aparte. Nächste Folie bitte. Siguiente página. Das Reich Gottes ist Gottes Werk. El reino de Dios es la obra de Dios. Schauen wir uns mal in diesem Gleichnis ganz genau die Rolle des Bauern an. Vamos a mirar exactamente el rol que desempeña el agricultor en esta parábola. Das Einzige, was er tut, ist säen. Lo único que él hace es sembrar. Danach legt er sich schlafen, Luego se acuesta a dormir steht wieder auf y se und so levanta. folgt ein Tag dem Y anderen. así un día transcurre detrás del otro. Der Bauer lässt das Getreide nicht wachsen. El agricultor no es el que hace que esa semilla crezca. Kann er gar nicht. No puede, Geht nicht. no funciona. Er kann säen, Él puede sembrar, er kann gießen, él puede regar, er kann düngen, él puede abonar, aber er kann nicht machen, dass das Getreide wächst. pero él no puede hacer que ese grano crezca, que esa semilla crezca. Das passiert von allein, Eso sucede por sí solo, automatisch. automáticamente. Und Jesus macht hier den Hörern klar, Gott lässt das Reich Gottes wachsen und nicht ihr. Jesús deja aquí claro a los oyentes que es Dios quien produce el crecimiento y no vosotros. Es ist Gottes Werk. Es la obra de Dios. Und deswegen kann der Bauer tiefenentspannt sich schlafen Y legen por eso el agricultor se puede acostar relajadamente y dormir und so vor sich hinlegen. y así vivir su vida. Was er tun kann, hat er getan. Lo que podía hacer ya lo hizo. Nun kann er darauf vertrauen, dass es auch wächst. Ahora solo le queda confiar en que va a crecer. Und so ruft Jesus uns zum Vertrauen auf. Y así nos llama Jesús a nosotros a confiar en Él. Vertrauen auf Gott, dass er das Reich Gottes wachsen lässt, Confiar en Dios, que Él va a hacer que ese reino crezca, dass er es entstehen lässt. que lo permita producirse. Und mit diesem Vertrauen kommt auch eine Entlastung für uns. Y con esta confianza viene a nosotros como una liberación de carga, Denn es ist Gottes Verantwortung, das zu Ende zu bringen, was er begonnen hat. porque es la responsabilidad de Dios llevar a completar esta etapa, es su tarea.
Wir können nicht das Reich Gottes entstehen lassen. Nosot- Gott lässt es wachsen. Nosotros no podemos producir el crecimiento, es Dios quien lo produce. Vielleicht wünscht ihr euch schon seit längerem, dass jemand aus eurem Bekanntenkreis oder aus der Familie auch zu Gott findet. Quizás ya hace tiempo que estáis deseando que alguien de vuestra familia pues también conozca al Señor Und dass er wie ihr auch die Rettung Jesu akzeptiert. y que esa persona acepte la salvación de Dios. Im Vertrauen auf Gott könnt ihr entlastet werden von dem Druck, den ihr euch selbst macht. En confianza en Dios podéis ser liberados de esa presión de querer que esa persona se convierta. Wenn gesät ist, Si has sembrado, habt ihr alles getan. ya habéis hecho lo que os tocaba. Wenn gesät ist, habt ihr alles getan. Si habéis sembrado, ya habéis hecho todo lo que os tocaba. Wir können nicht machen, dass sich jemand bekehrt. Nosotros no podemos hacer que una persona se convierta. Das kann nur Gott. Eso solo lo puede hacer Dios. Ob der Same aufgeht oder nicht, Si la semilla se abre o no, das ist Gottes Werk. esa es la obra de Dios. Und das Reich Gottes, das breitet sich immer weiter aus. Y el reino de Dios cada vez se extiende más. Mit Jesus hat es begonnen. Con Jesús ya comenzó. Mit seiner Verkündigung, mit seinem Wirken, Con su predicación, con su obra, mit seinem Tod und mit seiner con su Auferstehung. muerte y con su resurrección. Und was steht im Zentrum des Lebens von Jesus? ¿Y qué es lo que hay en el centro de la vida de Jesús? Der Ruf zur Versöhnung. El llamado a la reconciliación. Jesus selbst ist ein Ruf zur Versöhnung. Jesús mismo es el llamado a la Es reconciliación. ist Gottes Ruf in die Welt hinein. Es el llamado de Dios que viene al mundo. Ich schicke meinen Sohn zu euch, dass er so wird wie ihr. Yo envío a mi Hijo al mundo para que Él sea como vosotros. Allein diese Tat ist ein Ruf, versöhnt euch mit mir. Solo este hecho de enviarlo es un llamado para venir a mí. Ich komme auf euch zu, ich Yo komme vengo a zu euch. vosotros, yo me acerco a vosotros. Das ist Gottes Friedensangebot mit der Menschheit. Esa es una oferta de paz de Dios para con la humanidad. Und Jesus selbst ruft dann in der Verkündigung zur Versöhnung. Y Jesús mismo está llamando a la reconciliación. Er fordert die Menschen auf, lasst euch mit Gott versöhnen. Él está llamando a las personas y le dice, dejaos reconciliar con Dios. Und er predigt Gottes Liebe und Barmherzigkeit. Y la prédica de Él es de amor y de misericordia. Und in Jesu Tod und Auferstehen geschieht Versöhnung. Y en la muerte y resurrección de Jesucristo se produce esa reconciliación. So schreibt Paulus in 2. Korinther 5, Vers 19. Así escribe Pablo en 2 de Corintios 5:19. Ja, in der Person von Christus hat Gott die Welt mit sich versöhnt, sodass er den Menschen ihre Verfehlungen nicht anrechnet. Und uns hat er die Aufgabe anvertraut, diese Versöhnungsbotschaft zu verkünden. Pues Dios estaba en Cristo reconciliando al mundo consigo mismo, no tomando más en cuenta el pecado de la gente, y nos dio a nosotros este maravilloso mensaje de reconciliación. Und so sind wir beauftragt, diesen Ruf der Versöhnung weiter in die Welt zu rufen. Y así hemos sido nosotros encargados para transmitir este mensaje de reconciliación a todo el mundo, Durch das, was wir sagen por medio de lo que decimos, und was wir tun. por medio de lo que hacemos, Durch unsere Haltung als por, Christen, por medio de nuestro comportamiento como cristianos, aber auch durch die Angebote, die wir als Gemeinde schaffen. pero también por medio de las ofertas, del ofrecimiento que hacemos como iglesia. Denn Versöhnung macht das Reich Gottes in dieser Welt sichtbar. Porque la reconciliación lo que hace en este mundo es hacer visible el reino de Dios. Wo Versöhnung geschieht, kommt Himmel auf Erde. Donde se produce la reconciliación es como si el cielo descendiera a la tierra. Wo Versöhnung geschieht, spüren wir das Reich Gottes und sehen es. Donde se produce la reconciliación experimentamos la presencia del reino de Es Dios. wird zum Greifen nah. Se vuelve más accesible, más palpable. Und Versöhnung verändert das Leben von Menschen, Y la reconciliación transforma la vida de las personas, von Freunden, de los amigos, Eltern, Kindern, de los mayores, de los niños, von Ehen, Ehen, de matrimonios, von Gemeinden, de iglesias, von Kulturen, de culturas, von Ländern. de países. Wo Versöhnung geschieht, Donde se produce la reconciliación, da ist das Reich Gottes mitten unter ihnen.
ahí el reino de Dios está entre nosotros. Das Reich Gottes ist ein Reich der Versöhnung. El reino de Dios es un reino de reconciliación. Allerdings ist diese Versöhnung, dieser Ruf der Versöhnung in eine Welt hineingerufen, die En- sie nicht annimmt. En todo caso, esta reconciliación es un llamado a este mundo que no lo quiere recibir. Wir rufen das Wort der Versöhnung in eine Welt hinein, die sich gar nicht versöhnen will. Estamos llamando a la reconciliación en un mundo que no quiere ser reconciliado. Und hier spüren wir den Prozess des Reich Gottes. Y aquí experimentamos el proceso del reino de Dios. Ja, es gibt schon diesen Ruf der Versöhnung. Das erleben wir auch teilweise schon in unserem Sí, Leben. existe este llamado y se está produciendo y lo vemos, Aber wir sehnen uns auch nach einer vollständigen Versöhnung. pero estamos anhelando que este llamado se complete. Und es fehlt irgendwie diese ganze Versöhnung, die ich mir als Mensch in meinem Leben, mit meiner Biografie ersehne. Y de alguna manera estamos anhelando y deseamos que se produzca esta reconciliación que todavía no se ha completado. Und darauf übrigens basiert unsere Hoffnung als Christen. Y ahí lo que se produce es nuestra esperanza como cristianos. Dass eines Tages wir versöhnt sein werden. La esperanza de que un día estaremos totalmente reconciliados. Nächste Folie bitte. Siguiente página. Und der letzte Predigtpunkt für heute. Y el último punto de hoy. Das Reich Gottes lädt uns ein. El reino de Dios nos invita a tomar parte. Natürlich entlastet uns das Gleichnis, dass wir nicht das Reich Gottes machen müssen. Por supuesto, la parábola nos aligera el saber que nosotros no tenemos esa responsabilidad de producir el cambio. Aber Jesus lädt uns ein, an diesem Reich Gottes mitzuarbeiten Pero Dios, Jesús, nos invita a tomar parte en este reino de Dios und mitzugestalten. y a organizarlo con Él. Und im Bild des Gleichnisses gesprochen bedeutet das, du sollst Bauer sein. Y lo que nos quiere decir la parábola es que tú tienes que ser un sembrador. Sähe, Un agricultor tienes que sembrar, sähe, seguir sembrando, sähe. seguir sembrando. Und das heißt, dass wir die Botschaft der Versöhnung von Jesus Christus immer weiter in diese Welt Y eso lo que quiere decir es que debemos llevar el mensaje de Jesús, del Evangelio, siempre continuar llevándoselo a otros. Aber dass wir es nicht nur rufen, Pero no solamente llamar, sondern dass wir es auch tun. sino que lo hagamos. Vergebung und Versöhnung macht in so vielen Situationen einen echten Unterschied. La reconciliación la salvación y el perdón hace una gran diferencia. Bleibe ich stur, um mein Recht durchzusetzen? ¿Me quedo yo terco en mi opinión para imponer mi opinión? Will ich meinen Willen durchsetzen, um meinen Stolz nicht zu verlieren? ¿Quiero imponer mi voluntad para no perder mi orgullo? Räche ich mich am anderen, um ihm zu zeigen, dass ich stärker bin? ¿Me vengo del otro para demostrarle que yo soy más fuerte que él? Eine solche Haltung bringt uns dazu, die Beziehungen um uns herum kaputt zu machen. Lo que produce eso en realidad es una relación rota. Sie zerstört Vertrauen und Freundschaften. Destruye la confianza y la amistad. Stattdessen bringt Vergebung Demut. En lugar de eso, el perdón trae humildad. Sie bringt die Bereitschaft, den ersten Schritt auf den anderen zuzumachen nach einem Trae la Streit disposición a dar el primer paso hacia el otro und ihn um Vergebung zu bitten. para pedirle perdón si ha habido una discusión. Und Vergebung bringt Heilung für Verletzung También el perdón trae sanidad a las heridas und schafft so eine neue Basis für Versöhnung. y crea así una nueva base para esa reconciliación, Für Versöhnung und Wachstum. para reconciliación y para crecimiento. Vergebung strahlt die Liebe Gottes aus El perdón irradia el amor de Dios und Versöhnung bringt ein Stück Himmel auf die Erde. y trae un trozo de cielo aquí a la tierra. Und diese Haltung Y esta actitud lebt uns Jesus vor. nos la vive Jesús, nos la muestra con su vida. Diese Haltung ist es, die das Reich Gottes in dieser Welt sichtbar werden lässt. Es lo que hace que el reino de Dios se haga visible en este mundo. Außerdem lädt uns das Gleichnis ein, zu hoffen. Además de eso, la parábola nos invita a tener esperanza, Denn der das Reich Gottes begonnen hat, wird Por- es vollenden. porque aquel que ha comenzado el reino de Dios lo va a completar. Jesus wird wiederkommen. Jesús va a venir de nuevo. Es ist so sicher, wie wir sehen können, dass Pflanzen wachsen. Es tan visible eso como que podemos ver una planta crecer. Und deswegen heißt die Predigtreihe zum Weltende Hoffnung.
Y por eso esta serie de predicación hacia el reino de Dios, esperanza. Denn Jesus will diese Hoffnung vermitteln. Porque Dios lo que quiere es transmitir esta esperanza. Er sagt uns durch das Gleichnis, Él nos dice a través de la parábola, wenn ihr das Getreide wachsen seht, cuando vosotros veis crecer el grano, dann wird die Ernte kommen. entonces va a venir la cosecha. Dann wird die Ernte kommen. Va a venir la cosecha. Und wir können das Reich Gottes so sehen, Y podemos ver el reino de Dios sein Wirken in unserem Leben und in der Welt. y ver el obrar de Él en nuestra vida y en el Wir mundo. können dieses Wachstum des Reich Gottes spüren, Lo podemos experimentar, este crecimiento del reino de Dios, also wird er es auch vollenden. y va a tener un final, va a estar completado. Er wird es vollenden. Lo va a completar, lo va a acabar. Jesus wird wiederkommen Jesús va a venir de nuevo und dann beginnt die Ernte. y entonces comienza la cosecha. Und das gibt uns Grund zum Hoffen. Y eso nos da un motivo para tener esperanza. Wir dürfen auf Erlösung hoffen. Debemos tener esperanza de una salvación. In dem Leid und Schmerz, den wir in Krankheit und Tod erleben. También el ser liberados de la enfermedad y del sufrimiento y de la muerte. Wir dürfen auf Gerechtigkeit hoffen, También podemos esperar la justicia. wenn er mit der Sichel kommt und erntet Cuando Él venga con la hoz y coseche und richten wird über diese Welt y juzgue sobre este mundo und alle Ungerechtigkeiten ausgleichen wird. y va a compensar todas esas injusticias. Wir dürfen auf vollständige Versöhnung hoffen. También debemos esperar la reconciliación completa Für alle kaputten Beziehungen, in denen wir leben. para todas esas relaciones rotas que vivimos Mit Gott, con Dios, mit unseren Mitmenschen, con nuestro prójimo mit uns selbst. y con nosotros mismos. Bei allen biblischen Texten, die ihr über das Thema Weltende lest, En todos los textos bíblicos que hablan acerca del fin del mundo, alle apokalyptischen Filme, die ihr guckt, todos esos películas apocalípticas que miráis, alle Predigten, die ihr per WhatsApp zugeschickt todas bekommt esas über das prédicas Weltende, que también tratan de este tema y que os son enviadas, vergesst nicht zu hoffen. no olvidéis tener esperanza. Wenn euch eine Predigt zum Weltende Angst vermitteln will, Si una prédica os quiere transmitir miedo del fin del mundo, kommt sie nicht von Gott. no viene de Dios, Von Gott kommt Hoffnung. porque de Él viene la esperanza. Denn ich bin davon überzeugt, dass die Jesus-Perspektive auf das Ende der Welt ist, zu hoffen. Porque yo estoy convencido que la perspectiva de Jesús sobre el fin del mundo es esperanza. Eine Hoffnung im Blick auf die Zukunft, die uns aber jetzt schon Kraft gibt in der Gegenwart. Una esperanza mirando al futuro, pero que desde ya ahora nos da fuerzas para vivir. Kraft für das, was wir jetzt noch aushalten müssen, Fuerzas para lo que ya estamos teniendo que vivir ahora, aber auch Kraft, um mitzuwirken und mitzugestalten am Reich pero Gottes. también fuerzas para trabajar en ello, para participar en ello. Jesus wird wiederkommen. Jesús va a venir de nuevo. Amen. Amén. Nächste Folie bitte. Próxima página. Mit der Predigtreihe geht es in 2 Wochen weiter, En 2 semanas continuamos con la serie de weil predicaciones, nächste Woche haben wir einen Gastprediger, Benjamin Vega. porque la próxima semana tenemos un invitado, Benjamín Vega, Und das Thema in 2 Wochen heißt Maranatha. y la Hola, próxima Vicky. prédica es Maranatha, Cristo viene. Genau, Maranatha. Ya, Maranatha, Maranatha, Jesus kommt wieder. Jesús viene de nuevo. Und dann geht es vielleicht auch ein bisschen mehr um die Frage, wann denn Y entonces quizás se tratará un poco más de cuándo und wie. y cómo. Also bleibt dran. und Así que betet mit. manteneos ahí a la expectativa.